Kahveni nasıl alırsın diye sordum. Elinden dedi. Gel de sevme. Gönül ne kahve ister ne kahvehane. Gönül sohbet ister kahve bahane. Dostlarla içilen kahve neşedir. Kahkahalar köpüklerin üzerinde yüzer. Çayın kalabalıkla arası iyidir. Oysa kahve ya yalnızlık ister ya da sevgili. Gözlerinin kahvesinden koy ömrüme, 40 yılın hatırına sen kalayım. Sen gittin, kahve kaldı, kahve bitti, hatırın kaldı. Kahve, dostun muhabbetine, sevgilinin gözlerine ve arkadaşın sohbetine içilir. Sevgi sensiz, kahve köpüksüz olmaz. Yüreğinden bir fincan kahve koy ki yüreğime, içer içmez 40 yıl değil, bir ömür sende kalayım. Benim kahveye olan tutkum, senle içtiğimiz kahveyle başladı. Kahveye 40 yıl ömür biçmişler. Oysa gönüle mesafe, dosta paha biçilir mi? Hayat bir kahve fincanı gibidir. Bazen acı, bazen tatlı olur. Önemli olan kahvenin tadı değil, onu kiminle içtiğinizdir. Bir fincan kahve varsa henüz her şey bitmedi demektir. Çayın kalabalıkla arası iyidir. Kahve yalnızlık ister. Kahve hatır işidir. Kıymetini bilenle içilir. Kahve çok acıdır aslında ama dost ile içilen kahvenin muhabbet vardır tadında. Sal sözlerini düşlerime şimdi, aşk koyalım gecenin gizemine, sen, ben ve 2 sade kahve. İnsan kahve ile kendini, çayla hayatı sever. Yalnız kalmak ve içini dinlemek istiyorsan, otur bir kahve iç. Bazı kahveler uzaklara bakılarak içilir. Kahve kokusu hasret kokar bazen. Yudumunda bolca özlem, telvesinde bolca gözyaşı vardır. Kahve sadece yalnızlık değildir. Kahve dostluğun temelidir. 40 yıllık bir hatırın hatırasıdır. Yeter ki sen dost olmayı bil. Kahve dediğin 5 dakikada hazır. Kanalıma abone olup, videomu beğenip, değerli yorumlarınızı da eksik etmezseniz hatırınız kalır bende. Görüşmek üzere, hoşça kalın.